Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onarar muntu arekkán Ruáingga koumor torfóttu aññí yó ekkán request loiyóre aiccí, kissú hotá fúniyóre. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 11 tarík, 6 mac, 2025. Aññí Bangladecór zonogonoré, Bangladecór siyasotdan ókkoloré ekkán añár torfóttu ekkán abba request, ar fura duniyair muntu ei request cán loiyóre aññí házir óiyi. Añára agottú añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sáfe ki hoiyé dé Bangladecór. Añára tiyano zanai dir, Mog ókkol, báca koum ókkol, dec sára koum to, aiyóre tuáñrattú dec lage dé. Foila yiánor mazé lalci gorí Arkan dóijjo. Indala Bangladecór mazé yó dé bekkún hoó dé Bangalar mazé original Mog no. Héçe yó aiyóre tuáñra abad goijjó, Bangladecór mazé yó baár decóttu aní aní abad goijjó. Bangladecór kessú hokkán zaga loiyóre Arkanoré milaiyóre zibá niki government banaitó sór, dec banaitó sór, banaitó no diyum. Bangladecór zagaré honódin tuáñrare hásil goittó no diyum. Héçe zaiyóre yó añára Bangalar defense goríyum, Bangalar torfóttu añára tuáñrare lorai goríyum, mone raikkó. Bangladecór zominor mazé yó tuáñrare añára niyác loitó no diyum. Tollor Bangladecór publice añárare bicí meherbani goijjé, añárar koumore bicí meherbani goijjé, iín añára no foraiyum. Ótolla tuáñra húciyar ói zagói, zeddúr zagói eddúr mazé tuáñra stop ói zagói, noóile tuáñrar hácor nacor gorí felaiyum Mog ókkol. Toi aññí acá gorír añár Ruáingga koum ókkol bekkún buzí faijjó buli onora, foran onora Arkanor zominor mazé aiyóre Mogor loi lorai goríbolla toiyar ói zagói. Añára onorar istekbal goríbolla toiyar así. E hotá loiyóre aññí añár hotáre céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Báiyain, onora to fúni faijjó, ar fúinno yó. Yián bout age yó fúinno. Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief Háfez Ataullah sáb Arkanor mura bútore hoóil de hotá iín. Onorattú keén laiggé? Aññí Bangladecór zonogonoré ar Bangladecór siyasotdan alem ulama ókkoloré e hotágan share gorí de. Please, ze manúicottú insaniyot asé, manúic íba honódin forodar bútore tái no fare. Bangladecór zobinor mazé añárar Rohingya koum sára faiyé de yíanolla buli, añárar ijjot ehtaram goijjé de tálla buli, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief íbaye Arkanor zobinor bútore ki hoiyé de, Mogore húmki diyé de, "E Mog, tuáñra ziyán niki plan goríyore Bangladecóttu hoddúr loiyóre, Arkanottú hoddúr loiyóre tuáñra hókumotdar banaibólla, hókumot goríbolla, dec banaibólla sór, yián bilkúl no faribá. Añára Bangladecór torfóttu udda zaiyóre tuáñra loiyóre mukabela goijjúm." Bangladecór pablik ókkole añára Rohingya koumoré becá beci ijjot ehtaram goijjé. Yíanor hátere, yíanor insaniyote añára tura Mogore éçe yó sári no diyum, eri no diyum. Hone hoiyé de, ze morotfua bagor nan goríyore, aziya onorár théngor mazé beri lagai, átor mazé hora lagaiyóre, onorár muúntu Arkanor zobinolla bakkari farer, e beçaye hoiyé de. Onorá zedún hoctho diba do, Bangladecór hókumote hoctho dileyó, tarforó e Abu Ammar Jununi honó halotor mazé insaniyot yián no rakí no tákibo. Mogottún Bangladecór zobinot uddúa ziíne niki crime goittó sar, iínottún sogór mazé gúm haram ói zaibo. Zodi e Arkan Rohingya Salvation Army Ibá zodi Arkanor zobinor mazé ítarar monzile moksud zai faijjé de zodi óile, Bangladecór zobinottú mazé yó ziín niki Mog Yahudi Nasara ókkol asé, iínor uddúa mockil asé Bangladecór zobinor mazé ókcuk goitté. Onora yiánoré mani raikkó, yiánolla bóli índilla uggúa muklis manúicoré, índilla uggúa insaniyot asé de maincóre, ar índilla uggúa insaniyot asé de maincór sáti ókkolóre, zedún niki íbar zimmadar ókkol, íbar komandar ókkol, onora dóriyoré gólai raikkó. Beggúnolla ekkán aññí afil gorí de aziya, aññí uggúa Ruáingga hísabe, onorattún Allaré saite, Ruáingga koumor gura gura masum ókkolóre saite, Ruáingga koumor forodanici maa bóinaindóre saite, onorattún ítararé zoldittú zoldi hálas gorí diyoré Arkanor zobinor mazé foóñsai diya zoruri. Ar noóile kal kiyamotor maçor mazé, iínor mazé zedún manúic ze niki sát asé, edún manúic beggún ari no faribó kal kiyamotor maçor mazé. Incálla, zodi tará zodi musolmanor dile duk fadde endilla ham goittó, musolmanor córiyotor beruddó ham goittó, Allar Rosul naras óde endilla ham goittó bóli, ítaralla sáza ókkol duniyair uore aitó de. Asé, aibó, duniyair bála maincólla beci sáza ókkol asé. Honó dil firi zagói né, honó bigiri zagói né, yiánoré dil tolai saá de. Etolla mor báiyain, onoráre nam hoó no fariban, Bangladecór hókumotoré nam hoó no fariban. Onorá zoldittú zoldi zedún niki ARSAr membor ókkol, ARSAr komandar ókkol, dóijjo, onorá zoldittú zoldi asanor sáte hálas gorí do. Añára Arakan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol, sáti ókkol, Arakan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkol, iínoré añára beggúnoré sai. Añára e Ruáingga koume boóut deri foijjonto ibá acá de plainoré gúraiyóre anídde. Onorá musolman dec hísabe onorá añárár kusal cóiba bóli añára endilla tháijjilam de. Mogor añárár kusail onorá no có. Ar zonor hotá dóri, ar zonor plain loiyóre onorá ham yián goijjó de. Aññí hás gorí Dhaktor Yunus sáfore tuáñre beca beci mondo cóndo yó hoó giyé, mogor hoó forede endilla ham goijjó. Tuñí Amerikanor hotá dóri, oinno oinno decór hotá dóri, Nobel súl óite giyó de éçe, íinor hotá dóri, Ruáingga koumor dudór fuaindóttun, dudór fuaindóttun, maar dudóttun bat kaçí loiyó, hone goríyoré bat kaçí loiyó. Tuáñra ziín niki hókumotor manúic ókkol asó, RAF óite dóri, senabahini óite dóri, dhoilla bodhoilla bahini óite dóri, beggúne añára Ruáingga koumor masum ókkolóttun dudór bat kaçí loiyó fán goríyoré, endilla gorí loiyó. Aziya anóile soó, añárar hodún komandar ókkol hóti óiye, añárar hodún komandar ókkol Bangladecót ziyólor mazé rakí diyó. Onorá saitá bóli faittá no ni? 1 lak tiañ, 2 lak tiañ zoribana goríyoré, kanun mozin zoribana goríyoré, endilla goríyoré onorá sári di faittá no ni? Yá uggúa maincóttun 15 lak, 20 lak, 60 lak, bicí thóp befar. Onoráttun añára Ruáingga koumolla insaniyot rakíle, onorá zoribana kanun mozin zendilla aiyé, endilla kanun loiyóre añára Ruáingga koumoré añárár mal añáráre ferot do. Añára tuáñrár hóti goríya no, tuáñrár bolke bálai goríya. Ruáingga koum sóñço ói fare, Elóm no tái fare, mogor fura Bangladecór bálailla Ruáingga koum onorár fisóttu zaiyóre tíaibóu goi. Yián hotá yián mone rakíyo, Ruáingga koumoré zeto zalaibá zalo, tarforóu Bangladecór e am pablik ókkolólla bóli Ruáingga koum ze honó muckilator mazé fisóttu zaiyóre tíaibóu goi sát dibolla. Sát nodi nuaibóu Ruáingga koume. Yián mone rakí diyó, Ruáingga koumor hamoré. Toóu Ruáingga koume onorár fúañti sát diyóre, zeddúr niki, zendila niki muckilat aibóu aiyók, yiánor mazé zodi onorár fúañti sát dedde zodi óile, onorálla ki ducmoni goríbou, náki bálai goríbou? Onoráttu buzá foribóu de, onorár bálai goríyum de añára, onorár burai nogoríyum. Bangladecór, cúnar Bangladecór dhákottu arekkán zodi musúlman kantiri banai faijjó óile, hondilla báiyolla bái hondilla than táibou, ar báiyolla bái, báiyottu hondilla muhábbot táibou de, yián onoráttun, onorá siyasot goródde tolla, onoráttu ín dilot nuaibóu. Añár gañe beça ói faillé óiye, añár gañe manúic ói faillé óiye, añár dec aññí rai faillé óiye. Honó halotor mazé no táke, hale óri, hale bou. Tuñí eddin óri óiba, tuáñr bou eddin óri óibou, tuñí eddin bou accíla. Yiánoré mone rakíle, añára Ruáingga koumoré, añára Ruáingga koumor, Arkán Ruáingga Salvation Armyr komandar ókkol, amir ókkol, zedún niki onorá dóijjo, iín beggúnoré zoldittú zoldi añára e kurbanor mac ibár mazé, mac ibár bútore añára wapes ferok sai, ferok sai, ferok sai Bangladecóttu. Añáráre zodi e Ruáingga koumor amir iínoré, komandar iínoré, e kurbanor mac ibár bútore añáráre zodi, añárár gín añáráre zodi ferok no dóde zodi óile, añárálla ekkán muúmot zindigi, muúntu aiyédde thaimor mazé añárálla ekkán aró dhoóñr zamila bari zaibói goi de yián añára sóge dekídde tolla, onoráttu yián hórat mage fán goríyoré magiddi. Faillé onorá átore, Ruáingga koumor átore háli áte no firaiyó. Allar dorbaror mazé zaiyóre háñci kúci zindigi goríyoré jonnotor mazé zaga faito mone hoilé. Toi yián aññí acá goríyum, hás gorí Bangladecór hókumot, focácon, Bangladecór am pablik ókkolore rikuwec gorídde, onorá Allar waste beggúne cúaric rikuwec ókkol goríyoré, añára Ruáingga koumor zedún niki ARSAr komandar ókkol, ARSAr membor ókkol dóijje, iín beggúnoré añára wapes sai ei macor bútore. Acá gorídde beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.